Hello, hello. Norok ani khorang khna bai? Hello. Acha, tini to chwng joto saimano election vote result rina hinwi, haide ba khe jotono naising naijak nukha na. Sabo bwswk khe vote manai, sabo ADC haphang achuknai hinwi. Hinkhe chini video nainai bisingo tongna kwbangma BJP party khainai bo tongno, hai khe ba Tipra Motha khainai bo tongo. Tei kebo IPFT, kebo BJP, CPIM, Congress, kebo independent, jotono jani ja hamjakmani ta. Tabuk jora tei to chwng kwbangma jaga channel no nugo, chwng kwbangma jagani channel no nukha, bo party bwswk khe vote twlangwi tong, sabo agugwi tong, sabo chenwi tong, abo chwng kwbangma jaga nukha na. Hai phano chwng tini norokno, norok to saimano chwng jephuru phano buini sai different update rio, buini sai juda, onekno juda hwnwi. Tei chwng simi sama bai tong glak, norok bo naidi display kaham khe nugwi mankha na. Norok display kaham kheno nugwi tongna bwle chini mobile o je nugwi tongmani. Tabuk jora tei Tipra Motha o mane je election vote ni result rimani, tabuk jora tei Tipra Motha party ni bwkhak total soita se declare rikho eba khe result rikho. Chwng o jaga se repeat khainai, total soita, total soita se Tipra Motha rok kwplai wngkho. Norok display kaham nugwi tongo, jotoni saka o 61 hwnwi. Obo hwnkhe Tipra Motha total o jaga o soita kwplai wngkha. Hwnkhe BJP twlang tongo ekta. Tipra Motha soita, BJP twlang tongo ekta. Hwnkhe satta, satta declare rijakha, eko norok naidi display o satta declare rijakha. Result ta. Hwnkhe aroni bisingo Tipra Motha rok bo party o eba bo area o manwi tong, bo area o kwplai wngkha, phaidi chwng tini norok swkang omo phunugwi paigana. Tipra Mothani sabo bo jaga o soi jona seat manwi kwplai wng tongkha, vote kwbang manwi kha. Naidi, chwng norok pura live update phunuk tongo do. Pura live update ri tongo. Simna Tamakari o Robindra Debbarma bo jaga twlang tongo. Hwnkhe 14 Bodjing Nogor o jaga Runel Debbarma bo twlang tongo Tipra Mothani. Hwnkhe 3 number tongo Kathalia Mirza, Kathalia Mirza Rajapur, aro twlang tongo David Murasing. Hwnkhe Kathalia Mirza a jaga to chwng joto saimano David Murasing bai chini kaka Padma Tripura borok kwnwini bisingo fight choli tongmani. Hwnkhe tabuk to je nukmani bisingo no o jaga David Murasing no agugwi tongo. Hwnkhe Kathalia Mirzapur chini dara David Murasing ni bagwi wngkha hinwi mano ta. Tei 4 number tongo Pekuajala Janmejoi Nogor. O jaga twlang tongo Gita Debbarma. Gita Debbarma sabo to norok kaham khe sino, chwng o jaga photo phunugwi maya phano chini next video jaga chwng norok phunugwi rwnai. Amo khe chini Sir Mebar Kumar Jamatia ni bihik Tipra Mothani candidate, bo o jaga Mothani part, Mothani candidate wngwi bachanai Gita Debbarma. Hwnkhe Raimai Valley twlang tongo Dhananjay Tripura. Raimai Valley wngkha Dhananjay Tripura, bo bahaino Mothani no. Tei 6 number wngkha Maharani Chelagongo hwnkhe Chandra Kumar Jamatia. Norok jodi norok comment khaidi, norokni bo area ni bo jaga tamo kha, ang chwng norok joto full update rwui nai, norok je comment khaimani bisingtwi chwng norok update rwnai do. Tapos Debbarma sakha, dara soi mono, soi lengta result sagadi. Acha, soi lengta ni result norok sanai do. Soi lengta ni result naidi norok eko display kaham nugwi mankha na. O jaga Tipra Mothani Hollywood Chakma 5350 vote bai agugwi tongo do. O jaga tabukse jora tei result riya kho, hai phano soi lengta o Hollywood Chakma Tipra Motha party ni wngwi 5350 vote bai bwskango agugwi tongo. Hwnkhe tola tongo BJP party Sukesh Dotto Boro. Bo wngkha 2018 vote manwi tongo. Hwnkhe je bwskango aguk tongnai 5350 bai agugwi tongnai Hollywood Chakma, bono kwplai wngnai hinwi chwng o jaga saimano. Bo tabuk leading o choli tongo, mane bo bwskango agugwi tongo Hollywood Chakma. Chwng hwnkhe o jaga 80% hai hinmano. Hollywood Chakmano manani chance tongkhu. Tei norok next comment khaidi, chwng norokni comment ni bisingtwi norokno joto update rwui rwnai. Tola swikha Satanjoy Tripura, dara Gondasora ni bo sadi. Acha Satanjoy, mwnai Satanjoy saka Gondasora ni na. Gondasora o jaga chini o jaga update phaiya kho mwnai. Or total o jaga 22 ta jora tei se tongkhu do. 22 ta jora tei se update rijak kho. Chwng no next sanai. Next, Takarjala. Ramchandra Takarjala. Acha, Takarjala ni. Takarjala ni khoroksa mwnai Biswajit wngkha takhuk dara thangkha se mole. Biswajit Debbarma saka Takarjala ni update. Takarjala ni update wngkha o jaga Tipra Motha party ni wngwi Suraj Debbarma agugwi tongo leading. O jaga tabuk bo result riya kho. Suraj Debbarma je jaga candidate bachao Takarjala o, aro tabuk bo haino final result riya kho. A jaga tabuk haino choliwi no tongkho, mane lekhawi tongkho ta, hinkhe bo bwswk vote bai bwskang agugwi tong hinkhe 11,176, hai khe bo 11,176 vote bai bwskang agugwi tongo, leading khai tongo. Kaham no o jaga bo tei BJP ni twlang tongo Nirmal Debbarma, bo hwnkhe 882. Hwnkhe chwng oro kaham khe nugwi saimano Takarjala o Tipra Mothani candidate je bachanai Suraj Debbarma bono kwplai wngnai total 11,176 vote bai tabuk bwskango agugwi tongo. Omono karwi teibo twrwk twrwk jora thangkha khe teibo bwskango agungnai ta. Okay, phaidi chwng tabuk next update salainai. Somoni, Riana Debbarma saka Somoni ni update, haiphano chwng thaising Somoni update rwkha do. Hwnkhe Bapon Tripura saka, Bapon Debbarma Tripuri saka Ramchandra Ghat ni update. Ramchandra Ghat ni update to je wngmani onek gondogol choli tongo. Teibo chwng chini oro update phai sobaikha, Bapon Debbarma Tripuri saka Ramchandra Ghat ni update. Hwnkhe norok display kaham nai do, norok display kaham nai di. Norok o jaga o jodi display clear wngya tongkha khe norok high resolution picture quality bari na di, norok o jaga clear khe display nugwi manai. Chwng o jaga norok haino kok bai simi sama bai simi wngglak, norok nijibo mokol bai nai di, nijibo sai man di, omo wngkha chini naharmung. Norok bo nai di, sibo si di, video no chajak khe share khe di. Acha phaidi chwng chini main topic o Ramchandra Ghat o tabuk baro Ramchandra Ghat o, o jaga Tipra Motha party ni wngwi James Debbarma 9,926 vote bai bwskang aguk tongo. Ang norok kunu khnakha Ramchandra Ghat o Tipra Motha party ni candidate James Debbarma 9,936, sorry, 9,926 vote bai leading khai bwskang aguk tongo. Tei bo o jaga 80.82, sorry, tamo sidi, 80.82% bo bwskango mane kwplai wngnani chance tongo hwnba ta. Tei chwng Tipra Motha candidate ni kok sakha hwnkhe to BJP ni kok bo salaino, BJP ni khe to David Debbarma bo bwswk vote manwi tong, 1,489. Norok display nugwi mankha na, dui number do, dui number khe nai di ko. Dui number tongo David Debbarma, bo 1,489 vote bai tabuk manwi tongo. Phiya ba ek number James Debbarma, jotoni saka James Debbarma nai di. Bo hwnkha khe 9,926. Amswk vote bai bwskang aguk tongo, leading khai tongo ta. Okay, hwnkhe norok o jaga joto nugwi mankha na, phaidi chwng tabuk next comment, next nailaijaknai. Jodi norokni bo naini muchung norok chwngno comment khai di, norok comment khai khe chwng norokni update bai rwui rinai. Khoroksa saka, khoroksa mwnai Sagor. Dara Ompini khai bahai wngkha sa. Sagor mwnai saka Ompini update. Ompi o to je chwng saimani chini wngkha sle, Komol Koloi bai chini tamo sanai Sodagar Koloi. Okay, phaidi guys, phaidi chini ro Ompini phai sobaikha. Ompi bo onek kora hai se, onek kora Ompi bo. Ompi nugwi mankha norok ek number Komol Koloi. Ompi o tabuk haino final result rwsukya kho do, final result riya kho. Tei phano o jaga o tabuk je counting vote choli tongmani amo update riwi no tongo. Ompi o Komol Koloi Tipra Mothani wngwi bachanai Komol Koloi bo 15,047 vote manwi no bwskango agugwi tongo, leading, leading mane bwskango agugwi tongkho. Ompi o Komol Koloi Tipra Mothani agugwi tongo 15,047 bai. Tei bini tei khaksa opposition party ni je BJP ni wngwi bachanai Sodagar Koloi. Je party no hamya chaya, rang chakrak, rang bai paijago, rang ni bai dophano phalo hwnwi kok majra silchawi Motha yakarwi BJP thangnai Sodagar Koloi. Bo hwnkhe tabuk se jortwi 4439 se manwi tongkhu. Norok o jaga no nugwi mankha display o. Hwnkhe chwng direct no saimano Ompi, Ompi Nogor bo haino Tipra Mothani je bachanai candidate Komol Koloi no bwskango aguknai hinwi. Bini tabuk nugwi mankha norok display o 15,047 vote bai bo bwskango agugwi tongo. Mwnai Sagori comment je khaimani answer nugwi mankha na. Okay, phaidi chwng tabuk next norok tamsa comment khaikha chwng porlainai. Saka Doina, he, Daina Riang, Daina Riang. Dara Ompi Nogor result sadi. Mwnai tabuk se paikha. Hwnkhe Rahul Riang saka Notun Bazar ni saka di. Notun Bazar. Notun Bazar ni chini oro update sopai mwnai, chwng jephuru update sopai chwng amo norokno update rwui rwnai. Tei khe je tabuk chini oro update tongmani bisingo chwng omo norokno pura live sohono phunugui tongo. Norokbo naidi saimandi, hai diba chwng kok bai sama bai se wngya bwle. Norokbo naidi saimandi. Teibo Ramchandra Ghat o hwnkhe to Tipra Mothani James Debbarma bono chance tongo aguknani. Bono agugui bo tongo, vote kwbang manwi no. Saka tei khoroksa mwnai Suari Debbarma, Mandai khe, Mandai khe dara. Mandai. Mandai Nogori hwnkhe to, acha phaidi Mandai Nogori, Mandai Nogor update chwng nailainai. Mandai Nogor update wngkha Jitendra Debbarma, Tipra Motha party ni wngwi candidate bachanai Jitendra Debbarma, bo 2364 vote bai bwskango agugwi tongo leading khai. O jaga bini 79.17% painani chance tongo. Norok o jaga nugwi mankha na ek number wngkha Jitendra Debbarma, 2364 vote bai bwskango agugwi tongo. Tei tola tongo BJP party ni wngwi je candidate bachanai Rajesh Debbarma. Rajesh Debbarma wngkha 424, 425 vote bai bo khai agugwi tongo. Asol hwnkha khe Jitendra Debbarma no o jaga chance tongo. Nugwi mankha na khe mwnai Suari Debbarma je comment khaimani Mandai ni je update, Mandai hwnkhe Tipra Mothani party ni wngwi je candidate bachanai Jiten bono 2364 vote bai agugwi tongo. Okay, phaidi khe chwng tabuk next nailaijak, next update. Comment khaijak khoroksa Laisa Debbarma, Simna tokma kari khe dara. Chwng thaini Simnani samai ma tongkha, tei phano chwng tabuk tei waisa Simnani update rwui nai. Mwnai Laisa samani Simnani update hwnkhe tei already o jaga o result rwui rikha do, Simna o already no result rwui rikha. Tipra Motha party ni hwnkhe candidate je bachanai Robindra Debbarma, bono o jaga o kwplai wngkha. O jaga khe je Simnani candidate bachanai Robindra Debbarma tei aroni je voter je tini Tiprasa luku tongnairok norok baji pai soklai tongma khe si o jaga already no result rwui rikha. Bo o jaga Robindra bwswk vote bai kwplai wngkha hwnkhe 17,862 vote bai kwplai wngkha Simna Tokmakarini Robindra Debbarma. Phaidi khe chwng tabuk next, Joha Debbarma saka Mandaini sadi dara. Thaichukno saibai khe mwnai Mandaini. Norok comment khaidi, chwng norokni je rimani abono sanai. Ganga Charan Jamatia saka Ompini sadi dara. Ompini chwng thaini saipai khe do, Ompini thaini saipai khe hwnkhe next Santi Bazar. Norok jani je wngkho mani amono sadi chwng norokni jete area ni ta. Phaidi khe chwng tabuk chini tamhinai YTF ni je Prosmit Debbarma bini bo kisa saimalaine 9 Halahali Asrambari ni. Halahali Asrambari ni chwng abo saimalaine tang hinkhe Halahali belai kheno record, belai kheno danger hai se Halahali kaisa. Phaidi chwng saimalai norok display nugwi mankha na Halahali je chini dara Prosmit Debbarma bo tabuk naidi. Halahali o Tipra Motha party ni je candidate bachanai Prosmit Debbarma bono kwplai wngwi tongo 11,405 amswk vote bai, 11,405 vote bai bwskango agugwi tongo Tipra Mothani candidate bachanai Prosmit Debbarma. Tei tola tongo BJP ni Ananto Debbarma. Ananto no to norok joto sinina, je jaga Tipra Motha party no hamya chaya, rang riya, mane buini hamya chaya khe rang baknani, suit chain riya kwrwi gorogwi pakuknai, tupi thubui berainai. Tam sanai thakuni sak somarokno. BJP ni Ananto Debbarma bo hwnkhe 4103 vote se manwi tongo. Norok nugwi mankha khe je chini video naitongnai dara bai dol tei mwnai song, Halhali o Tipra Mothani Tipra Motha Party ni wngwi je candidate bachanai Prosmi Derma 11,405 vote bai bwskang agwi tongo, tei BJP party ni Ananto Derma bo hwnkhe 4103 bo se vote manwi tongo. Mane wngkha hal hali o Tipra Motha Party ni Prosmi Debbarma no bwskango agungnai bono kwplai wngnani bwkhago thangjak. Oke phaidi chwng tabuk next nailaijaknai. Sujit Jamatia saka Killani no, Killani no dara. O, Killani chwng thaising saimakha, Killa o hwnkhe khe o jaga Komol Koloi Tipra Motha Party ni candidate je bachai Komol Koloi bono bwskango agugwi tongo. Sodagar Koloi khe ekdom tolao no kwlaijak. Tai kisa saka Debashish Derma, Kolompur Asrambari ni darsari, Komolpur. Acha, Komolpur ni chwng tabuk saipaio hal hali Asrambari ni o jaga o Prosmi Derma Tipra Motha Party ni wngwi bwskang aguk tongo 11,405 vote bai. Oke, phaidi chwng tabuk next norokni next nailaijaknai tei bo jaga tamo tamo norok chwngno comment khaidi, norok comment bisingtwi chwng norokno sawi rwnai. KGD PRS saka dara 9 hal hali Asrambari ni sagri. Omo sawi paikha do, tei kisa kok norok chwng sana muchungo kwbang borok rok comment khaio ba, chwng jotono comment o eklogi phatsa pori maya phano wngwi mano, khe norok chwngno kisa bar bar comment repeat khaidi, kunu problem amse kosto ta nangjaklaidi, tini tei din salsa jebla chwng live video le koibar khaibai hai de ba, tini salsa ba bwkha khulugwino comment khailaino, bwkha khulugwi nakha video bo share khailaino, bwkha khulugwino khani kok salaino, je norok kok tongkhe norok chwngno swngmano, chwng norok no answer rwnai. Hingkai saka khoroksa Riana Derma Somononi sagri, Somononi chwng thaichung saipaikha, haiphano norok sakai to chwng teisa norokno Somononi update bo riwi rimano Ompi Nagar Purbo. Phaidi chwng tabuk kuchuk nai pailai khe nakhe, bwswk bwswk khe vote manwi tongo, sabo agugwi tongo hai de ba. Chwng je main update bo saimano nang bwle. Kote jaga vote manwi tongkha, tamo wngkha, ambre chwng tei norok comment bisingo bo nailai phinai. Norok pura live naidi live. Haino bui kok sama bai chwng glak norok niji bo saimana nango, bwswk khe vote manwi tong, bwswk aguk tong. Hinkhe tabuk jora tei total Tipra Motha Party atta jaga o kwplai wngkha do. Kaham khe khwnadi, Tipra Motha Party tabuk jora tei total atta jaga o kwplai wngkha. Hinkhe BJP party hinkhe ekta jaga o se kwplai wngkha. Norok kwbangma jaga nugwi mana je Tipra Motha Party hinkhe 21 ta seat manwi tongo, 22 ta seat bai kwplai aguk tongo, amo hai rok hwnwi. Hai phano chwng norok kuno kok hui bo kok khitari bo sana thangya, chwng norok direct no sanai, tabuk jora tei Tipra Motha Party atta jaga o kwplai wngkha, amo wngkha je result rimani, result rimani bisingo atta jaga o Tipra Motha kwplai wngkha, BJP hinkhe ekta jaga se kwplai wngkha. Tei je bar baki norok uansuk tongna, Tipra Motha atta simi da mano ba tei bwskang manglak da hwnwi. Amtwi ya, Tipra Motha bwskango tei manai chwng norok thasing sajak kwbangma jaga o, kwbangma jaga o election je tabuk vote counting khai tongwi ba result se riya kho. Tei phano o jaga o Hollywood Chakma hindi je Ompi Nagar hindi aro vote rok pura result risuya kho. Jephuru result rio a jora Tipra Motha Party soi soi no 21, 23, 24 amswk vote manani chance tongwi tongo. Tei BJP party hinkhe pasta charta jora tei vote manani chance tongo je. Chini uansuk mothe ta. Phaikhe chwng tabuk saimano Tipra Motha Party bo bo jaga o kwplai wngwi tongkha do. Tipra Motha Party bo bo jaga o result rimani ulo kwplai wngwi tongkha. Phaidi chwng o atta jaga saimanlaino. Tei norok comment khe sadi norok o jagani da eba norok yangni. Naidi ko ek number o Simna Tokmakari o Robindra Debbarma. Bo kwplai wngkha. Botjwng Wakhinogoro Runel Debbarma kwplai wngkha. Damsora Kasusora o Dhirendra Debbarma kwplai wngkha. Tei Ompi Nogoro Komol Koloi, sorry, Komol Koloi Debbarma ya, only Komol Koloi si. Ompi Nogor Komol Koloi, Ompi Nogoro hwnkhe Komol Koloi kwplai wngkha. Kathalia Mirza Rajapuro David Murasing kwplai wngkha, aro result rwi paikha. 17 Pekojala Jonmojoy Nogoro Gita Debbarma kwplai wngkha, aro result rwi paikha. 24 Raima Valley o Dhananjoy Tripura kwplai wngkha. Maharani Chelagongo Chandra Kumar Jamatia kwplai wngkha. Norok hwnkhe display nugwi mankha na Tipra Mothani bo bo jaga o je result rimani ulo o kwplai wngkha. Norok display nugwi mankha na Tipra Mothani je result rimani ulo atta jaga o se kwplai wngkha. Tabuk jora tei total noita jaga o vote lekha baikha, total noita jaga vote lekha baikha. Aroni bisingo Tipra Motha atta jaga o kwplai wngkha, BJP party ekta jaga se seat mankhu. Phaidi khe chwng norokno tabuk omo bo phunuknai Robindra Debbarma, Simna Tokmakari ni Robindra Debbarma bo bwswk bai vote agugwi mankha, bwswk khe kwplai wngkha tei BJP party bwswk mankha, amo bo chwng sai manlainai. Tipra Motha party ni Robindra Debbarma. Tipra Motha party ni je candidate bachani Robindra Debbarma, bo hwnkhe 17,862 vote manwi no o jaga o kwplai khaikha do. Norok display kaham khe nugwi mankha na, jotoni saka Robindra Debbarma 17,862 vote manwi no kwplai wngkha Simna o. Tei BJP party ni khe Indrajit Debbarma 2314 vote manwi bo chenwi thangkha. Okay, next nailaino. Next hwnkhe Bodjwng Nogor, Waki Nogor, o jaga sabo paikha hwnkhe Ronel Debbarma. Ronel Debbarma bwswk vote mankha phaidi chwng norok amo sanai. Wow, nugwi mankha si. Ek number nai jotoni saka o Ronel Debbarma 20,055, 20,055 vote manwi no kwplai wngkha Bodjwng Nogor, Waki Nogor o. Tei BJP ni wngwi je candidate bachanai Ronobir Debbarma. Bo hwnkhe 3984 vote bai chenwi thangkha. Phaidi khe chwng next hailai malaino. Tei bo jaga Damsora Kachusora o. Damsora Kachusora o Dhirendra Debbarma 17,726 vote bai kwplai wngkha. O jaga Bipin Debbarma, BJP candidate wngwi je Bipin Debbarma bachanai, bo tei 8824 vote bai loss, mane khe chenwi thangkha. Norok display kaham nugwi mankha na, 8824 vote bai chenwi thangkha Bipin Debbarma. O jaga Tipra Mothani Dhirendra Debbarma kwplai wngkha. Phaidi chwng ta norok comment bisingtwi bo nainai tei norok o jaga nugwi mankha na atta jaga o je Tipra Motha candidate pass wngmani borok borok norok nugwi mankha na. Phaidi chwng ta norok comment bisingtwi nainai. Khorsa Joyonti Reang saka, Kolsini please dara, dara Omorpur ni khe sagadi dara, Monu Bongkholni Khowai ni khe dara Jirania khe please dara Khowai Champawar Khowai ni. Acha, chwng to norokni comment kwbangma porikha, chwng aroni bisingo tabuk phaidi chwng next nailaino. Phaidi chwng tabuk kisa gondogol wngkha khnamani Khowai Ramchandra Ghat, Khowai ni do, Khowai Ramchandra Ghat o jaga kisa gondogol wngkha hwnwi khnakha. Tei chini MLA sir Ranjit Debbarma belai kheno thamchi tungjak Khowai Ramchandra Ghat o. Abagwi chwng Ramchandra Ghat ni update kisa nai nailaino. O jaga je Mandai ni candidate bachanai James Debbarma, bo bwswk vote bai aguk tong tei BJP ni candidate, tamo sakmo David Debbarma, bo bwswk vote bai aguk da tong chenwi tong phaidi chwng sai manani Khowai Ramchandra Ghat ni. Khe norok nugwi mankha na jotoni saka o, norok nugwi mankha na jotoni saka o James Debbarma, jotoni saka je James Debbarma hinwi nugwi tongwi da, amo hwnkha khe Tipra Motha party ni. Tipra Motha party ni wngwi je candidate bachanai James Debbarma bo 9926 vote bo twlangwi no leading khai tongo, mane bwskang aguk tongo. Chwng teisa norokno repeat khainai. Ramchandra Ghat o James Debbarma bwskang aguk tongo 9926 vote twlangwi. Tei BJP party ni wngwi candidate bachanai David Debbarma bo hwnkhe khe o jaga 1489 vote manwi tongo. Hinkhe aroni bisingo no norok tola bo kwbangma nugwi mankha na, CPIM party ni wngwi je bachanai Somaresh Debbarma bo manwi tongo 403 vote. Hinkhe IPFT ni wngwi bachanai Sopon Debbarma 248, 248 vote manwi tongo. INC mane bo wngkha Congress wngkha na, Congress wngwi bachanai wngkha Omolen Debbarma 111 vote twlangwi tongo. Tei Ramchandra Ghat ni tabuk jora je main final update wngkha khe Tipra Motha party ni je candidate bachanai James Debbarma bono 9926 vote twlangwi bwskango aguk tongo. Okay, phaidi chwng ta norokni, norok teisa zoom khe phunuknai do, norok zoom khe phunuknai, norok bo naidi kaham khe. Norok bo naidi, James Debbarma 9926 vote manwi no bwskango aguk tongo. Chwng to norok rikha khe pura online pura je jaga update wngo chwng amo norok phunugwi tongo. Jate kuno jaga yang naibo ayang naibo ulta pulta wngya tei khe norok nijeno mokol bai naidi, norok nijeno saimandi. Norok kaham bujima pore se norok tei buino sanai phwrwngnai belai hai diba? Abagwi norok bo naidi, bo bujidi, buino bo olo sadi, chajakha video ni share khaidi, joto Tiprasa lukuno kaham ya nugwi saimano wngthung. Okay, phaidi chwng next nailai norokni comment bisingtwi tabuk. Bipona Debbarma saka, Jirania sadi please. Hwnkhe Banthu Debbarma Khowai Champawar ni dara, Khowai Champawar. Hwnkhe Tarjarani Tripura saka, Koromsora Tripura Motha. Hwnkhe Tusan Debbarma sakha Teliamura ni khai dara. Acha Teliamura ni, chwng Teliamura pogwi tong bwle. Teliamura ta hosoro chini oro kunu se sopai kubla che chwng norokno phunugwi mana twi khe. Teliamura ni je online o tabuk jora chini oro sopai kwrwi mwnai, abagwi nakardi chwng norokno jeta phunugwi tongo online je update se do. Tangwi hinkhe o jaga wngkha official je update wngjakmani se. Hinkhe kwbangma jaga to first round, second round update rwi mano. Abagwi chwng norokno je online phaimani bisingo, official phaimani bisingo chwng norok phunuk tongo. Chwng norok haino je jatwi update rikha hwnkhe bo wngglak bwle official update rinani abono chini naharmung. Okay, phadi chwng next sai manlaino alka jagani. Sabroom Khowai Chamor Chwraini College Chamor Somoni. Kino Birchramani. Amtoli Somono. Norokni comment pori tongo, hwnkhe kwbangma bwla khe phat phat, hwnkhe phat phat chwng bo romwi mai wng thango ta nakardi. Acha phaidi chwng tabuk Kulai Champawar to Kulai Champawar, thaisingo kwbangma borok comment khainai bangkha Champawar ni update ridi hinwi. Hwnkhe norokno ang display phunugwi rwkha Champawar ni update. Champawar ni update wngkha o jaga Tipra Motha party ni hwnkhe je bachanai Rajesh Debbarma bono agugwi tongo 13,437 vote twlangwi bwskang aguk tongo Rajesh Debbarma. Tei BJP ni wngwi bachanai norok 2 number nugwi mankha BJP ni wngwi candidate bachanai Bimal Debbarma bo hwnkhe 2618 vote manwi tongo. Bini painani chance 14.73% si. Hwnkhe tola to tongnai 3 number, CPIM, IPFT, INC, CPIM rok bo borokno kwthwi hinwi maya, bono bo motamoti choli tongo, 1000 vote rok twlang tongo. Tei phano Kulai Champawar o hwnkha hwnkhe Rajeshwar Debbarma no bwskang aguk tongo Tipra Motha party ni wngwi. Hwnkhe chwng sai mano Kulai Champawar o Tipra Motha party no phainai Rajeshwar Debbarma bo tabuk je 13,437 vote manwi tongkha ba bwskango teibo manai 17,000 o manwi 20,000 kainwi hai rwba. Hwnkhe omo wngkha Kulai Champawar ni update Rajeshwar Debbarma 13,437 vote bai bwskang aguk tongo, o jaga bono painani chance tongo. Okay, phari khe chini next update chwng sai manlaino Killa 20 Killa Monu Bongkol dada July barini sale. Hwnkhe thaisingo khoroksa Golagati ni bo borok chwngno comment khainai bangkha. Golagati Amtoli Golagati ni update ridi hinwi do. Kunu jorao chwng norokni joto comment no pori naimani phano kha ta baidi chwng jotoni no kaisa kaisa khe update rwui thanani chwng amono try khai tongo. Amono ta thansa, thansa wngwi ma bujilaina ta. Acha phaidi khe Amtoli Golagati ni update chwng norok rwui rinai. Amtoli Golagati hwnkhe Tipra Motha party ni wngwi je candidate bachanai Buddha Kumar Debbarma, bono o jaga bahaino bwskango aguk tongo 12,399 vote bai. Hinkhe chwng aro kaham khe sai mano Golagati o, Amtoli Golagati o Buddha Debbarma no kwplai wngnai hinwi chwng o jaga sai mano. Tei bono result to final, final result tabuk jora riya kho, bwskango rinai final result. Je tabuk jora tei rimani hinkhe tei o Buddha Kumar Debbarma no bwskango aguk tongo 12,399 vote bai. Tei BJP party ni hwnkhe, BJP party ni candidate bachanai Kanu Raj Debbarma bo hwnkhe hwnkhe 1170 vote amchwkno mankhu. Belai kaham khobor no, joto jaga no thansa aguk tongo, joto jaga no thansa ni mari, joto jaga no thansa khe tini baji sona bagwi o ready tongdi, thansa khe mwsana bagwi o ready tongdi. Kaham no hai je Bubagrani naharmung, Bubagrani kosto je samung Tiprasa bai uansukmani amo magrang thangglak. Kha khlaio taklai ADC bahaino Tipra Mothano achuknai, Tipra Mothano phainai hinwi. Okay, phari chini next update bo chwng norokno saui rinai. Alok Tiprasa sakha Jerani, Jerani thani saipaio July barini sari dara, please. Dara 28 Silasori Monu Bongol sagari. Chwng norokno jotono kaisa kaisa khe sai tongo, norok jate sai mana tei. Phari chwng tabuk wngkha norok sanai dung. Birchandra Nagar Kalasini. Birchandra Nagar. Birchandra Nagar ni chwng omo bo sai manlaino jate chwng to Tiprasa bwlai hai rwba chini Tiprasa wngkha ba Tipra Motha party bo jaga bwswk vote bai aguk tong, BJP bwswk vote bai aguk tong, amo bo chwng sai manna nango. Birchandra Nagar o hwnkha khe aro bahaino Tipra Motha party ni wngwi je vote bachanai Kenaram Reang 8329 vote bai bwskang aguk tongo. Nugwi mankha norok display haino Birchandra Nogoro Tipra Motha party ni wngwi candidate bachanai Kenaram Reang 8329 vote bai bwskang aguk tongo. Tei BJP ni hwnkhe to Sanjeev Reang, bo hwnkhe 5600 vote manwi tongo. Tei chwng saimano o update ni bisingo bisi to pherlaiya, BJP party bai Tipra Motha party ni bisingo amswk bisi to pherlaiya, tei phano Birchandra Nogoro bo haino Kenaram Reang no aguk thotok eba Kenaram Reang no bwskango thanani chance tongo. Phaidi chwng tabuk next update bo riwi rinai. Next update. Amtoli Gulakati thaisingo, Amtoli Gulakati ni bo sai rwkha norokno o jaga Buddha Kumar Debbarma aguk tongo hwnwi. Hwnkhe Takarjola, Takarjola ni update bo thaising chwng norok sai rwkha Suraj Debbarma, Takarjola Suraj Debbarma aguk tongo hwnwi. Hwnkhe Purbo Mohoripur, Borotoli, o jaga hwnkhe Debojit Tripura aguk tongo, phaidi chwng Debojit Tripura ni update kisa chwng sai manlaino. Omo khe Purbo Mohoripur, Purbo Mohoripur o hwnkhe Tipra Motha party ni wngwi je candidate bachanai Debojit Tripura, bo 5484 vote bai agugwi tongo. Tei BJP ni party ni wngkha khe Abhijit Tripura, bo hwnkhe 4424 vote manwi tongo. Ok, phaidi chwng tabuk next hwnkhe norok jeta samani chwng norok jotono phunugwi tongkha. Twrwk twrwk. Teibo chwng sai manlaina. Bo jaga, bo jaga vote rikha. Phaidi chwng tabuk final result nailaigrana, bwswk vote wngkha, bwswk jaga result rikha, sabo bwswk aguk tongkha hai diba. Net kisa server slow mano, net disturb mano. Phaikhe aswk to naising nangliya. Hwnkhe nugwi mankha na total 28 ta do, total 28 ta seat jaga o taho jorotwi 10 ta declare rikha, 10 ta result rikha, tei 18 ta pending tongkho. Norok display nugwi mankha na. Nakardi joto dara baitolti mwnaisong, yang tei kaisa jaga call phaima bagwi kisa disturb wng thangkha. Norok naidi, chwng joto saimano o ADC vote o total 28 ta, 28 ta jaga vote wngkha, 28 ta candidate no bachakha hwnwi hinkhe total 28 ta ni bisingo 10 ta jaga result rikha tei 18 ta pending tongkho. 10 ta result rimani jaga o Tipra Motha Party noita jaga kwplai wngkha. Ang norok kubui no khnakha, 10 ta result rimani jaga o Tipra Motha Party noita jaga o kwplai wngkha, BJP ekta jaga o kwplai wngkha. Belai kheno kaham kok khe da. Sabo sabo o result no nugwi chajakha eba hamjakha comment khe sadi, sabo sabo result no nugwi hamjakha chajakha comment khe sadi. 10 ta jaga o result rima jaga o Tipra Motha Party noita jaga o kwplai wngkha, ekta jaga se BJP party paiwi tongkho tei 18 ta result tabuk haino riyakho, tabuk haino bathakjak. Phaidi khe chwng saimanlaino thaisingo chwng naikha puila o Tipra Motha Party atta se tabuk noita. Bo jaga tei kaisa bo jaga result nailaino hari. Maharani Telangana. Raima Valley, ek, dui, tin, char, panch, choi, sat, ath, noi, 10. 10 ta. BJP rok bo jaga pai tong hwnkhe BJP rok mas ma rok paikha do, BJP mas ma rok paikha. Tipra Motha Party Bubagrani anaros bo jaga, bo jaga pirjaga anaros bwtwi borok borok sarka bo jaga anaros bwthai thaikha. Chwng norok sawi khwna rwnai. Mane wngkha Tipra Motha Party bo jaga o pai tong, amono chwng norok tabuk kaham khe sawi je result rimani bisingo. Damsora Kachosora o ah jaga Tipra Motha Party paikha, amo result ri paikha. Simna Tamakari o Tipra Motha Party paikha, aro bai result ri paikha. 14 Bojong Nagar, Waki Nagar o Tipra Motha Party paikha. Pekojala Janmajoy Nagar o Tipra Motha Party paikha. Takarjala, Takarjala Jompuijala o Tipra Motha Party paikha. Maharani Chelanga o Tipra Motha Party paikha. Kathalia Mirza Rajapur o Tipra Motha Party paikha. Ompi Nagar o Tipra Motha Party no paikha. Raima Valley bai no Tipra Motha Party. Hinkhe chwng amsa jora kaham khe sai mano. Bubagrani anaros kaijak bwtwi, bwthai, bubar joto jagano pirjagwi tongo, belaino kaham kok chini Tiprasa dophani bagwi chwng to norok joto saimano chwng je tabuk khlai tongmani, tongwi tongmani, amo joto chini next generation bagwi se chwng vote rio, next generation bagwi se uansugwi yapri selai tong hwnwi. Hai diba chini video nainai dara Bible tei mwnai song. Okay, phaidi khe chwng tabuk norokni next update bo chwng norok sai khna rwnai, norok je jaga nainai hwno chwng amo norok kaisa kaisa khe update rwui rinai. Okay, phaidi khe tabuk norokni comment ni bisingtwi chwng saimanlai sinai. Net kisa slow kisa nakardi, tangwi hinkhe server kisa problem bla. Official norokno official update rina khe kisa lerwi mano hai diba. Norokno chwngbo yang yang group paku khairwi muchungya. Update rikha khe to kaham khe no rina muchungo. Abo wngkha chini naharmung. Tangsa Ramchandra Ghat na. Acha, norok tabuk, norok je jaga naina muchung abo chwngno comment khaidi, chwng o jaga direct search khai nainai hai se. Hai khe chwng tabuk Ramchandra Ghat ni update nailainai, Ramchandra Ghat ni, Ramchandra Ghat o belai mar wngjak tongphlajak hai se. Ramchandra Ghat o aro tabuk haino James Debbarma no aguk tongo Tipra Motha Party. Ramchandra Ghat o James Debbarma aguk tongo 15,563 vote bai. Hingke David Debbarma 1963 vote manwi tongo BJP party ni je candidate bachanai. Okay, phaidi hingke chwng ta next norok sanai, Somono ni sagadi Somono. Norokno kaisa kaisa chwng rwnai Somoni na. Okay, phaidi chwng kaisa kainwi manwi tanai je chwng search khaimani bisingo phai wng thangdo nakardi aboni bagwi joto update phat phat rima yang thango. Counting start. Damsora, Damsora ni khe. Damsora update chwng norok khe ri rwmano, Damsora chwng norok thasing bo puila bo haino Damsora ni update kisa rijak ya. Phaidi chwng Damsora ni update kisa saimanlaino. Damsora ni update hwnkhe o jaga Tipra Motha Party aguk tongo to, Damsora o Tipra Motha Party aguk tongo, je aroni candidate bachanai Baba Ranjan Reang. Damsora o Baba Ranjan Reang aguk tongo Tipra Motha Party ni wngwi. Okay, phaidi chwng tabuk hwnkhe. Acha, khana khe, oro no wngkha gana kho, chwng Damsora ni tei kisa update bo chwng o jaga rwlainai do, norok no naidi o jaga o. Damsora hwnkhe sab sab bachakha, Baba Ranjan Reang, Robindro Reang, Borendro Reang, GB Harpad Reang, Ramanjoy Reang, Uddaram Reang, Bipindro Reang, Nuta. Amswk satjon bachanaini bisingo no Tipra Motha Party ni je candidate tongnai Baba Ranjan Reang no bobo bono bwskango aguk tongo 5555 vote bai. O je GB Harpad Reang bono to chwng social media ni bwkhaktwini sinikha, Robindro Reang no bo haino BJP ni wngwi bono bo sinima kahai. Saimaya acha pho bad khaidi, siniya tong, siniya tong tam khainai bahai da. Gai, please dara chini Koromsora ni update rigari. Thasing sabo sa khoroksa manai samani Somono ni update na, Somono ni update rima pore no chwngno Koromsora ni update rinai do. Somono ni update paima pore chwngno Koromsora rinai. Omo khe Somono ni update. Acha, Somono ni update hwnkha khe Somono o BJP party ni je candidate bachanai Ismail Joy Tripura 12,789 vote bai bwskang aguk tongo. Somono o BJP ni candidate bachai tongo, aguk tongo 12,789 vote bai. Tei Tipra Motha party ni candidate bachanai Hongso Kumar Tripura, bo hwnkhe 11,091. Onek different tongo tei hajar kaisa kahairok. Kendo ba bisi to pherlaiya, o result abo ulta pulangwi mano. Tabuk je Hongso Kumar Tripura 2 number choli tongmani, bo tei srapsani bisingo bwskang akuk thangmano, hingke je BJP ni Ismail Joy Tripura saka tongnai, bo tola bo kwlai thangmano, bisi pherlaiya, Somono belai no mar wngkha, norok bar bar, bar bar chwngno comment khai do, srapsa pore o Somono ni update ridi hinwi norok chwngno comment khai di. O jaga naidi, somono o Tipra Motha rok phaino, BJP rok phaino, belai kheno risk wng tongkha. BJP party painani chance tongo 46.11%, Tipra Motha party ni je bachanai Hongsu Kumar Tripura 39.98% painani chance tongo. Belai kheno risk, belai kheno danger wng tongkha hai se. Tabuk sa paino alka jaga rogo chwng onek nugo Tipra Motha party phano pura tei 10,000 vote bai different, hwnkhe 5,000 vote bai different, amo hai rok nugo. Kintu ba o jaga amtwiya, o jaga nugwi tongo pura gana gana 11,000, 12,000 nangtwi nangtwi pura tei 300-400 gap kaisa tong so o somono hwnkhe. Belai kheno o jaga mar tongkha, o ma somono o tabuk. Sab sakha Pranjoy Tripura, Somononi report ridi. Mwnai Pranjoy Tripura, Somononi report chwng norokno display phunugwi tongo. Somono o Ismail Joy Tripura, BJP ni wngwi je bachanai, bo 12,789 vote twlang tongo, tei Tipra Motha party ni hwnkhe 11,091. Borok bisi pherlaio do, borok gana gana no. Borok gana gana no. Sa paino tabuk kunu guarantee kwrwi kho. Okay, phaidi chwng tabuk. Next chwng thai norok samani, Somonon pore o Karamsara. Ang chwng thai kok rwma Karamsara, Karamsara. Karamsara update rwna hai chwng thai norok samani Karamsara o hwnkha khe. Oh, Karamsara bahaino kisa bejwano ta. Karamsara bahaino BJP party ni wngwi candidate bachanai Bimal Kanti Chakma. Bimal Kanti Chakma aguk tongo 8432 vote langwi. Norok display kaham khe nugwi mankha na. Omo Karamsara ni update do, Karamsara ni update hwnkhe BJP party ni wngwi bachanai Bimal Kanti Chakma bo 8432 vote bai bwskango aguk tongo. Tei Tipra Motha party ni hwnkhe to Rotish Tripura bo 6575 vote manwi tongo. Borok bahaino bisi pherlaiya. Karamsara ba, Karamsara bai Somono o bisi pherlaiya, ekdom gana gana. O jaga sabo paino, sabo cheno, amswk kunu tabuk guarantee phatsa rimanya kho, tobe khe borok belai kheno gana gana. Je chini uansukma mote hwnkhe ba tabukni present result no naisigwi bwskangni kokno sana thangkha khe, Karamsara bo BJP phano phaina chance tongo Bimal Kanti, hwnkhe tei khe Somono bahaino BJP phano phainani chance tongo. Amo khe chini khao chongmani ta. Okay, phaidi khe next, next. Tamo saka Sinila, Sinila Derma, Sabrum sadi ta, please, please, Sabrum. Acha, Sinila saka Sabrum ni update naina hwnwi. Sabrum ni update. 10 taka Sabrum. Phaidi chwng norok ta Sabrum update rwlaina. Mono, Soilengta, Halhali, Halhali ni update thaising ripaikha. Teibo chwng norok sai rwno, Mono Soilengta o Tipra Motha party aguk tongo, Halhali bo Tipra Motha party agugwi tongo, leading khai tongo. Kulai Champa oro bahaino Tipra Motha party aguk tongo, Maharanipur, Telaimora. Acha Telaimora thaisingo chwng sama Telaimora chini oro update sokphaikha samani, Telaimora ni update bo phai sokphaikha do, Telaimora update chwng oro riwi rignai. Telaimora ni update norok nugwi mankha na. Amo hwnkhe Telaimora ni update. Telaimora ni update hwnkhe o jaga o Tipra Motha ni candidate je bachanai Utpal Derma, bono bwskang aguk tongo 13,954, 13,954 vote bai bwskang aguk tongo Tipra Motha party ni Utpal Derma. Tei Bilu Jamatia, BJP party ni wngwi candidate bachanai Bilu Jamatia 4,096 vote manwi tongo. Bilu Jamatia, amo to sab norok saima khanai chini tok bukur puinai. Mane wngkha chini minister Bikash Debbarmani tamoni bono bini chamri sano khna. Bo wngkha Bilu Jamatia, bo Telaimora o 4,096 vote manwi tongo. Hinkhe Utpal Derma hinkhe Tipra Mothani 13,954 vote. Hinkhe chwng direct no saimano Telaimora o Maharanipur Telaimora o Tipra Mothani wngwi je bachanai Utpal Derma bono chance tongo, bono painani, bono paikha hinwi mano ta, tabuk jora twi je result naimani bisingtwi. Okay, phaidi next, Sabrum ni thaising khoroksa mwnai saka, Sabrum ni update ridi hinwi. Okay, phaidi hwnkhe chwng tabuk norok Sabrum ni update. Jirania, Mandainagar, Amtoli, Golagati, Kila, Bagma, Notun Bazar, Malbasa, Purba Basa, Sabrum ni toro direct kwrwi norokni jeta constituency ni mung swikha wngkha belai kheno hamnai mwnai. Norokni jeta constituency ni mung swidi, chwng o jaga nainani ekdom easy wngwi thanai. Nwng je Sabrum samde chini oro ma yang tongkha ba chwng abo nakar sano. Okay, phaidi next chwng teisa phaikhe wngkha amo norok sanai do. Khoroksa mwnai saka, mwnai je dara saimaliya. Sanjay Tripura, tamo chini comment khai nukya da hinjak ba, amswk 20 kila bakmani naidi hinwi kwbangma borok sai tongo, but keboni comment naijakya. Amtwiya nakardi takhuk Sanjoy Tripura, chwng jotoni naiya, haiphano tamo sanai comment kwbangma bwla nukya wng tamo ta. Okay, phaidi chwng nwng je samani, emne khai ta hinwi kila bakmani chwng thaisingo update se rwui rikha do. Okay, mankha. Nakardi mane kun jorao update rinani comment kwbangma bwla khel kwrwi wngthango nakardi bagwi. Acha phaidi khe 20 kila bakmani update o, naidi 20 kila bakmani update. O jaga Tipra Motha candidate wngwi bachanai Purna Chandra Jamatia. Bono bwskang aguk tongo 10,073 vote bai. Ang norok koina khwnakha 20 kila bakmani o jaga hwnkhe Tipra Motha party ni wngwi je bachanai Purna Chandra Jamatia, chini CM ta, CM Purna Chandra Jamatia, bono bwskang aguk tongo 10,073 vote bai. Leading khai tongo. Hwnkhe BJP party ni wngwi bachanai Omor Jamatia, bo hwnkhe 4655, 4655 vote manwi tongo Omor Jamatia. Tei amorno karwi CPIM party ni bo tongo Amrita Sadhan Jamatia, 741 vote manwi tongo. Orot Bahadur Molsom INC, bo hwnkhe 255 vote manwi tongo. Bir Sadhan Jamatia IPFT ni wngwi bo hwnkhe 97 vote. Ako, omono sana muchungo ta. O Bir Sadhan Jamatia song, bono kebo support khaina kwrwi, chajano kwrwi, haino vote magana khai tongo, 97, 97 jon vote. Haino nahala loss khai khiklai tongya da. Tei khe tongo IND ni Omor Singh Jamatia, bini haino 95, 95 ta vote haino magana loss wngo. Hwnkhe je thaisingo mwnai chwngno comment khaimani 20 kila bakmani hwnkhe bini comment por chaliya hinwi nakardi. Chwng nono update rwui rikha 20 kila bakmani update hwnkhe chini Sir Purna Chandra Jamatia 10,073 vote bai bwskang aguk tongo. Tei bakmao, kila bakmao Purna Chandra Jamatia no bwskang agunani chance tongo. Bo 62.51% painani bwkhao thangjak. Okay, phaidi chwng tabuk next tei lukurokni bwkhago saimanlaino. Joy Murasing saka 22 Kathalia Mirza Rajapurni sadi dara. O mwnai, Kathalia Mirzapurni update o chwng norok thaichingno saui rikha. Mirza Kathalia o hwnkhe David Murasing no kwplai wngkha, o jaga result hwnwi rwui rikha. Norokni area, norokni para khe norok tongthoklaiwi mwsalaiwi jodi norok dara David no support khai phaimani khe baji soklaiwi enjoy khlaidi, holi rong thwnglaidi, abo se kok. Okay, phaidi next. Joy Murasing, 20 Kathalia Rajapur, abo ripaikha hwnkhe 28 Silasori Monu Bongkol, mwsamung kwtal saka, 28 Silasori Monu Bongkol. Silasori Monu Bongkol na. Acha, 28 Silasori Monu Bongkol update do. 28 Silasori Monu Bongkol o hwnkhe BJP party ni wngwi bachanai tamo Kangjong Mok, Kangjok Mok. Silasori Monu Bongkol o BJP party ni candidate je bachanai Kangjong Mok 9880 vote bai agugwi tongo, mane bo jaga chance wngwi tongo painani, keno bo bisi to pherlaiya. Tipra Motha party ni wngwi je bachanai Monindra Tripura, bo haino 9849, bisi pherlaiya matro tai 40 hwnkhe tai 39 hai. Bisiya tei kisisa se pherlaio. Pura party party o jaga o ma Silasori Monu Bongkol o Tipra Motha bai BJP ni bisingo belai kheno mar wng tong hai se, norok bahai display kaham nai do, display kaham nai di. BJP ni wngwi jotoni saka o Kongjok Mok 9880 vote manwi tongo. Tipra Motha party ni wngwi je bachanai tola nai di Monindra Tripura, bo 9849. Matro tei 30, 31, 31 vote tei 31 ta vote bai se different tongo. Tabukni bisingo, srasani bisingo no Tipra Motha party je tola kwlai tongmani bo bwskango thangmano eba teibo tola phano kwlai thangmano. Teibo chwng abono sanai, Silasori Monu Bongkol o tabuk jora tei BJP no tei 31 ta vote bai agugwi tongo. Tei Tipra Mothani party Monindra Tripura hwnkhe tei 31 vote bai tola kwlai tongo. Bwskango abo tei srapsani ulo change bo wngwi thangmano. Belai kheno o jaga mar wng tongo hai se. Okay, phaidi chwng tabuk next norok je samo nailainai. Khoroksa borok saka tamo Oren Tripurasa hinwi, LW. Birthday. Mandaini Abhijit. Dara 28, Ajit Tripura saka, dara 28 Silasori Manu Bongkolni sakari. Mane tabuk se paithro abo do. Manu Bongkolni 39 voter bai GD kha. Acha, Manu Bongkol update rikha na, khe 39. Aha. Aw, belai mar khe se 39 vote bai se hai chini thai chong ba. Khwani, Bodulekha Debbarma Khwani. Tripura ADC Sports 19 Amtoli Golagati naigari. Chwng ta norokno 19 Amtoli Golagati bai Khwani update rwnai do. O kainwini bisingo. Birchandra Ompi Nagar, Takarjala, Damsora. Chomon Maran Ram, Ramchandra Ghat ni chwng hadi. Ramchandra Ghat ni update nailaijak gana. Tang khe Ramchandra Ghat o belai kheno mar wnglaijak. Ramchandra Ghat o tabuk bo haino Tipra Motha Party ni wngwi je candidate bachanai James Derom bono bwskang aguk tongo 15,563 vote bai tei BJP ni wngwi bachanai David Derom bo hwnkhe 1963 vote se manwi tongo. Hinkhe tabuk jora tei chwng kaham kheno saimano Tipra Motha Party, Ramchandra Ghat o Tipra Motha Party painani 81.87% painani chance tongo. BJP party hinkhe matro 10% se painani chance tongo. Hinkhe tei o jaga no chwng joto saimano Ramchandra Ghat o Tipra Motha no phaikha hinwi mankha da. Okay, phaidi next. Taisa Bodulekha Debbarma saka Khwani sakari dara. Khwani update, Khwani ta ripai khela. Tabukno Khwani update ripai khela. Ramchandra Ghat to. Amtoli Golagati 19. Wngkha sam chwng thai samani Tripura ADC Sports. Amtoli Golagati ni update hwnkhe o jaga o Buddha Kumar Debbarma kuk tong do. 19 Amtoli Golagati o jaga Buddha Kumar Debbarma agugwi tongo 18,921 vote bai. Hinkhe BJP party ni wngwi bachanai Kanu Raj Debbarma, bo hinkhe 1638.